Welcome to the Village, it trijedaagse festival op it Griene Stjergebiet yn Ljouwert, ferrint prima. Op it lêste momint moast der noch fan terrein wiksele wurde, mar dat is allegear goed slagge. Nou ja, heel goed eigenlijk. Het was stressvol natuurlijk om het hele terrein in 2 weken opnieuw te herplaatsen. Maar de opbouw is fantastisch gegaan. We gingen op tijd open gisteren en het terrein ligt er heel goed bij. De earste dei en nacht binne sûnder problemen ferrûn. De sfear is ûntspannen en wat hiel wichtich is, it waar is moai. De grûn bliuwt ridlik drûch. Het allerbelangrijkste is natuurlijk de ondergrond en de invloeden van het weer. Nou, het weer is fantastisch. Het blijft droog vandaag als het goed is en morgen waarschijnlijk ook nog. Tijdens de opbouw, ja, de grond houdt het gewoon. En wij kunnen hier gewoon heel goed doen wat we willen. It earste festival dat net yn de modderpoel einiget. Precies. We hebben nou, natuurlijk een beroerde festivalzomer. En je ziet het van Rock Werchter tot en met Pinkpop tot en met Best Kept Secret. Alles valt een beetje in het water. Ja, en misschien zijn wij wel het eerste zomerfestival dat echt in het zomerweer plaatsvindt. Moarntejûn om 12 oere is it festival ôfrûn. Oant dy tiid is it muzyk, ite, drinke en foaral ek relaxe.